Comment une mémoire peut-elle exister pour quelque chose qui n'est pas encore arrivé? Est-il possible de ressentir la nostalgie d'un moment qui n'a pas encore eu lieu, comme si le temps lui-même portait en lui la promesse d'un souvenir à venir? Parfois, il semble que l'âme se souvienne d'un futur, d'un visage, d'une voix, avant même que la réalité ne les façonne. Le cœur peut-il contenir l'écho d'une voix qu'il n'a jamais entendue? Peut-il vibrer au rythme d'un mot jamais prononcé, d'un rire encore inconnu? Il y a, dans le silence, une attente, une tension douce, comme si chaque battement anticipait la rencontre avec une mélodie secrète, enfouie dans l'invisible. C'est une douce ondulation sur l'étang du temps, un sentiment qui précède l'événement lui-même. Comme une brise légère qui précède l'orage, il y a une énergie subtile, une promesse suspendue dans l'air, qui fait frissonner la surface de nos pensées. Je pense à toi, non pas comme une pensée d'aujourd'hui, mais comme un souvenir d'un futur déjà passé. C'est une image floue, un parfum persistant, une sensation familière qui s'invite dans mes rêves et colore mes attentes. Comme le parfum de la pluie avant les nuages, ce sentiment est une lumière douce venant d'une pièce dont la porte ne s'est pas ouverte. Et pourtant, sa chaleur est déjà ressentie. Il y a une certitude tranquille, une conviction silencieuse que quelque chose d'essentiel approche, même si tout reste encore voilé. C'est la certitude que quelqu'un, quelque part, marche vers toi, ses pas épousant le rythme de ta propre attente. Chaque instant, chaque souffle, rapproche les chemins, même si l'on ignore encore le moment de la rencontre. C'est la nature de se souvenir de toi avant de te connaître, une fois dans les fils invisibles qui connectent les âmes à travers l'existence. Nous sommes tous tissés dans la même toile du temps, porteurs d'échos, de promesses et de souvenirs à venir, guidés par la lumière discrète de ce qui n'est pas encore, mais qui déjà résonne en nous. Je vois des horloges partout, mais elles n'ont pas d'aiguille, pas de tic-tac, pas de marche implacable. Ces horloges ne mesurent pas le temps qui passe, elles contiennent le temps qui est, un vaisseau de l'éternité. Dans leur immobilité, je trouve l'espace où réside ce souvenir de toi, intouché par la course des heures. L'absence d'aiguille est une libération. Le temps n'est pas une ligne, mais un espace que nous habitons. Ici, un souvenir peut précéder sa cause, un sentiment peut arriver avant sa source. Les horloges sans aiguille me rappellent que nos âmes fonctionnent selon un calendrier différent, écrit dans le désir et l'accomplissement. Dans cette intemporalité, je t'ai toujours attendu. Parfois, assis tranquillement avec du thé, je vois une galaxie tourbillonner dans la tasse, un univers miniature dans mes mains. La vapeur s'élève et le liquide sombre devient un ciel nocturne, des points de lumière comme des étoiles lointaines. Dans ce petit univers, je vois l'immensité qui nous a autrefois séparés, et pourtant cela semble intime, chaleureux. L'immense et l'intime ne font qu'un, la même poussière d'étoiles dans nos os, les mêmes lois faisant tourner galaxies et cœurs. Se souvenir de toi avant de te connaître, c'est voir le cosmos réfléchi dans l'ordinaire, savoir que nos orbites étaient toujours destinées à se croiser. Chaque connexion est son propre univers, vaste et beau, attendant le bon moment pour révéler sa splendeur. Dans mes rêves, je vois des lettres, juste l'alphabet, flottant comme de la poussière au soleil. Elles dérivent à travers des pièces vides, fragments d'un langage pas encore parlé, la matière brute d'une histoire attendant d'être écrite. Chaque lettre est un sentiment, un espoir, une question, attendant un nom, un sujet. C'est le cœur avant l'amour, plein de lettres non envoyées, scintillant de potentiel. Quand tu es arrivé, les lettres se sont précipitées, ont trouvé leur ordre, et ton nom a déverrouillé le langage. Le silence s'est rempli de sens. Les lettres non envoyées ont trouvé leur destination. L'histoire a commencé à s'écrire d'elle-même, utilisant l'alphabet du désir qui t'avait attendu si longtemps. Avant toi, je vivais dans une ville bâtie d'absence, de grandes façades, des pièces vides, des rues silencieuses. Ce n'était pas de la tristesse, mais de l'attente. Chaque porte une invitation.
chaque fenêtre un point d'observation pour ton arrivée. La ville était un monument à ton absence, ses fondations faites d'un souvenir du futur. J'en étais le gardien, la gardant prête pour son véritable habitant. Quand tu es venu, tu n'as pas démoli la ville, tu l'as habitée. Soudain, il y eut de la lumière, des rires, de la présence. La ville de l'absence est devenue une ville foyer. Les espaces vides que j'avais préservés furent remplis de toi, et le souvenir du futur rencontra son présent. Les nuits claires, je voyais les étoiles non pas comme des soleils lointains, mais comme des témoins anciens, les yeux de l'univers qui avaient tout vu, y compris toi. Elles semblaient veiller silencieusement sur le monde, portant en elles les secrets de milliers de générations, de civilisations disparues, de rêves oubliés. Sous leur éclat, je ressentais la présence de tous ceux qui avaient contemplé ce même ciel avant nous, et je me demandais ce qu'ils avaient espéré, aimé, perdu. La lumière des étoiles lointaines met des éons à nous atteindre. Quand nous levons les yeux, nous voyons le passé profond. Chaque étoile est un message venu d'un autre temps, une lueur qui a traversé l'immensité pour nous toucher. C'est comme si le ciel nous racontait une histoire ancienne, une histoire dont nous faisons désormais partie. Notre connexion ressemblait à cette lumière d'étoiles, voyageant à travers le temps, destinée à arriver à un moment précis. Comme si nos vies étaient guidées par une force invisible, une trajectoire tracée bien avant notre naissance. Nous étions deux âmes, portées par le même courant lumineux, inévitablement attirées l'une vers l'autre. Les étoiles détenaient la connaissance de notre union future, dans leur lumière froide et ancienne. Elles savaient déjà ce que nous allions découvrir, ce que nous allions partager. Leur éclat semblait murmurer que tout était écrit, que notre rencontre était inscrite dans la trame même de l'univers. Quand nous nous sommes rencontrés, c'était comme si deux étoiles s'alignaient enfin, complétant un motif céleste. Ce moment précis, unique, était le fruit de millions d'années de mouvements cosmiques, de hasards et de destinées entremêlées. Nous étions les témoins vivants d'un alignement rare, presque miraculeux. Le ciel nocturne prenait sens. Les constellations devinrent notre histoire. Chaque étoile, chaque ligne, semblait raconter un chapitre de notre rencontre, de notre amour naissant. Le firmament devenait le miroir de nos émotions, un livre ouvert où s'écrivait notre destinée. Les étoiles brillent maintenant sur nous comme une seule constellation nouvellement nommée, notre histoire, écrite pour toujours dans le ciel. À chaque nuit, je lève les yeux et je retrouve notre trace lumineuse, preuve que même dans l'immensité, notre amour a trouvé sa place parmi les étoiles. Il y a une solitude que l'on ne trouve que dans les rues vides la nuit. Non pas la solitude ordinaire, mais une conscience accrue, une sensation que le monde entier retient son souffle, attendant que la pièce commence. Les lampadaires projettent des halos dorés sur le bitume mouillé, et chaque reflet semble contenir une histoire inachevée. Dans ce silence, même le moindre bruit devient une symphonie, et l'air est chargé de possibilités invisibles. Dans ce calme presque irréel, le souvenir de toi était vif. Je pouvais presque entendre tes pas faire écho aux miens, comme si tu marchais à mes côtés, invisible mais présent. Chaque coin de rue semblait murmurer ton nom, et l'ombre d'une silhouette lointaine me rappelait la chaleur de ta présence. Les rues vides étaient une métaphore de ma vie avant toi, un chemin parcouru seul, mais jamais vraiment seul, car l'espoir d'une rencontre habitait chaque pas. J'ai appris à écouter le silence, à comprendre la beauté de l'attente, à apprécier la lumière rare qui perce l'obscurité. La solitude était une préparation, un temps pour apprendre mon propre cœur afin de pouvoir un jour le partager avec toi. Sous la lumière froide des réverbères, j'ai découvert mes propres rêves, mes peurs et la force tranquille qui naît de l'isolement. Quand tu es apparu, c'était comme si tu avais tourné un coin que je n'avais pas atteint. Nos chemins séparés ont fusionné dans la lumière douce d'une rencontre inattendue. Le vide de la rue s'est rempli de sens, et chaque pas partagé a effacé un peu plus la distance entre nous. L'écho des pas imaginés est devenu le son réel des tiens, à côté des miens. Désormais, la nuit n'est plus un espace vide, mais le théâtre silencieux de notre histoire commune.
où chaque rue déserte résonne de la promesse de ne plus jamais être seul. J'étais attiré par l'eau calme, étang, flaque, fontaine, regardant au-delà de mon reflet dans des profondeurs silencieuses. Dans ce monde en miroir, je t'apercevais parfois, une présence cachée derrière la mienne, un partageur secret. Nos âmes semblaient entrelacées, comme deux couleurs mélangées en une nouvelle nuance. La vraie histoire était dans le reflet, où nos identités s'estompaient et fusionnaient. Même lorsque la surface ondulait, l'image se reformait, notre connexion résiliente, inévitable comme un reflet dans l'eau. Te rencontrer, c'était voir clairement le reflet, le visage derrière le mien, maintenant réel et solide. Maintenant, nos reflets se tiennent côte à côte, distincts, mais faisant partie de la même image. Ce souvenir de toi, avant que je te connaisse, se résout en une unique et tranquille vérité. Une résonance entendue à travers le silence de l'univers. C'est le souffle avant le mot, le calme avant l'aube, l'espace sacré où toutes les choses vraies commencent. Ce sentiment ne demande qu'à être tenu, honoré, un cadeau fragile, sa puissance dans son mystère. Le voyage vers toi était intérieur, un processus d'écoute d'une mémoire non pas du passé, mais de mon propre être. Tu n'étais pas une pièce manquante, mais le miroir qui me montrait que j'étais déjà entier. Maintenant, dans le silence après la musique, nous nous reposons, nous souvenant l'un de l'autre, en avant et en arrière, pour toujours.